enn foutan ek tou sa bann mor lor larout la. Taler mo pou revinn lor la, dayer, linn sove ankor enn fwa. Taler mo pou vinn lor la, lor lalwa lor lalkol o volan, me osi drug driving. C'est un vrai manque de respect à la population. E mo tenir a denons sela. Me neanmwin, mem ki li pa la, mo pou dir seki mo ti ena lintansion dir konsernan Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis. Parski mo deziem remark, se ki de plis an plis, de plis an plis, li evidan ki Pravind Jugnauth pa pe fouti ranpli sa doub rol de Premie Minis e Minis de Finans la. Li de plis an plis evidan ki li pa kontrol so bann dosie, antan ki Premie Minis e antan ki Minis de Finans. O Parlman, li evidan ki li pa kontrol so bann dosie. Lepli souvan, li inkapab de reponn a bann kestion siplimanter. Zame monn trouv sa. Premie Minis, monn trouve depi 1976. Me li regilierman, be non, me gagn notis, apre, wi, si poz kestion, mo pou reponn. Li inkapab lepli souvan de reponn a bann kestion siplimanter. E par ayer, fer bann erer grosier. Zot va rapel, li ti anonse ki le National Environment Fund pe repeal. Li bizin sove an dezord pou dir, non, non, enn erer, mal mete dan diskour di bidze, sa pa repeal, wi, amended. Lot zour, li donn enn repons a Reza lor rol Labank de Moris vizavi bann labank. Ki montre ki li pa konpran ditou. Antan ki minis de Finans, li pa konpran ditou le rol e le pouvwar de Labank Santral vizavi de bann labank komersial. Lor paspor, li kler ki ena enn vas kafouyaz, konpletman. Donk, ena enn ta lerer grosier ki li fer, parski li pa fouti kontrol sa de gro minister la. E parski de minister, de gro minister parey, li boukou tro, klerman, li pa gagn letan interes li a bann dosie kouma Metro Express. Klerman, li pa pas okenn letan lor Metro Express, li deleg a Boda, nek fane, fane, koze, koze, koze. Le minis de la parol, minis di blablabla, se Nando Boda. Me nou pou pey sa ser enn se zour, hein, ki li lor Metro Express, ki li lor offshore, taler mo vinn lor offshore. Li kler ki li ti bizin pas lefinans a kelkenn dot. Pa dimann mwa kisannla, sa ramas li, ki dan gouvernman la. Me li kler ki Pravind Jugnauth pa pe reisi fer fas a sa de gro minister. Li pa fouti reponn bann kestion siplimanter, fer bann lerer grosier. Dan lintere Lil Moris, li ti bizin pas le minister de